Мен Айсұлу Оспанова, кәсіпкермін. Бизнесіме қосымша қолдау көрсету мен үшін өте маңызды. Себебі, кәсібімді енді бастаған кезде тәулігіне 24 сағат жұмыс істеуге тура келеді. Уақыт жетпейді. Әзірше менің бизнесім шағын, сондықтан штаттық бухгалтерім жоқ. Ал бухгалтерлік құжаттарды жүргізу, есептеу, салық төлеу бойынша сұрақтарым өте көп. Мен мәселелерімді Атамекен ұлттық палатасының кеңесшілерінің арқасында шешемін. Қазір қаржылық есепті сапалы, әрі дер кезінде тапсыру жөнінде қам жемеймін. Мамандар есеп жүргізу мен қаржылық құжаттарға қатысты кез келген сұраққа нақты кеңестер беріп, ұсыныстарын айтады. Егер сіз бухгалтериялық және салық туралы сұрақтары бар кәсіпкер болсаңыз, онда бірден кәсіпкерлер палатасына хабарласыңыздар. Кез келген өңірден хабарласуға болады. Олар міндетті түрде көмектеседі.